Oke guys, kembali lagi bersama IA Channel. Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa klik tombol subscribe yang berwarna merah dan jangan lupa klik tombol loncengnya, karena dengan kalian mengklik tombol subscribe ini, kalian bisa membantu mengembangkan channel ini guys. Jangan lupa beri kolom komentar di bawah channel ini guys, dan kalian bisa share video ini ke teman-teman kalian semuanya. Terima kasih sudah mensupport channel ini guys. Selamat bergabung di video YouTube ini. Yo yo yo.
Terakhir.